Bello lui piccolino, anche lui ha le orecchiette devastate, vero amorino? Devastate, devastate, ora già l'antiparassitario che gli ho messo ieri sera qualcosa ha fatto Ma ora dobbiamo togliere tutto, questi schifezzi che ci sono, guardate che occhi bellissimi che c'ho Belli E là c'è la sterilizzata che ora devo sistemare Prima mi faccio a lui, ora gli do pure vermifugo Eh, ha fame, ha tanta fame sapete, tantissima fame Lui invece è così, ora ha preso male dalle orecchiette Bravo amore Bello piccolino, tutto ossicino Eh, tutto ossicino siamo amore, tutto ossicino Tutto ossicino Mmm, bello piccolino Qua che dobbiamo fare queste orecchie che c'è l'inferno pure là Titi apposta sbatti Eh, ti provo